Medical and Health Awareness Camp kepadopon. Phai nerkep, 12, 2023 arni Langpher ahavar Tantili Thepi, Rambor LP School along akejoi pen keso kelangpon. Adap porphai 11 pen Seva Bharati, Purbanchal and Ayurvedic Medical Organization, cherapsi Institute of Ayurveda lapen Homeopathy, Shillong organized Medical and Health Awareness Camp kepadopon Tisso arong Tantili Thepi keparlo 11 number Langpher MAC constituency along. Assam asorkar pen Tata Trust atum chelangsi Assam Cancer Care Foundation pen chepatirpiponsi medical camp biponlo. North East angkang an kechengpon arni ke niphai 3 pen 9 December 2023 se kelangpon along Agra, Delhi, Uttar Pradesh, Guwahati lapen Medical College, Diphu atum do-an chingrumsi awareness program padoponlo. Rong asor ahin pen local EM Shri Madhuram Lekthe aphan kachoro alamthe pajirpon. Alangli lapuson mesen avarsai medical camp kevanpi apot lapen penang an atum labangso health camp Rambor LP School along rong asor atum ason ason do-an ta chepaklang chethandun pen akejoi pensi se kachelangdun long pen anparta dovai heihui ta longponlo. Bangso medical health awareness camp along se nangkachelang atum aphan se kelang a-doctor atum ahin pen phone number piponlo. Keso thedung mate cancer keso ason angthek domeme atum aphan akejoi pen se chelangpon longji aphan. Social activist Shri Sanju Tokbi, Bakalia Municipal Board Ward Commissioner Shri Raju Terang, Chairman Bakalia LAMP Shri Indro Tokbi, ari sangho atum pensi chepatirpiponlo. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kido Live. Nang class ko-an lo? Class 2. Mane KG 2 ma? Class 2. Nang kopi akeso lo bong? Ante la pi dovai lo bong? Ha? Singjam dovai ma? Nang ke bong? Ko-an class lo? Pi akeso lo? Te la pi dovai nanglun manglunde, dovai nanglun manglunde. Pi dovai pulo? Singjam dovai pulo. Kopilo? Langtuk Rongpi. Langtuk Rongpi. Accha, nangli dak pini kevang kopi adovai longdunlo? Sugar pen pressure. Oh. Sugar pen pressure. Adovai men chini ma nangli? Oh. Dak. Sugar lo, pressure lo. Chungkreng re. Lasi dovai nangchehang de. Oh. Pini, kopipi, kopilo nangkipudun ginte dak doctor atum abangke? Doctor atum abang dovai nanglodun, dovai la de chuna, la de use noi pusi. Pini check up nangkoridun ma? Check up nangkoridun. Oh. Si. Choklo lang ke dam dak abang lilo. Pilo nangli ahin pen pipo labangso, medical camp nangbi ke nanglitum mane labangso, havar along nangbikok alam nangli pilo pipo? Alamthe pilo dak ke pine mati ti delivery ta kali dia mati dak ho. Tisso arong bina ke. Delivery lo lasi school amen dolo ke. Tisso arong. Tangki pine no labangso pitha nangli pilo ni pipo? Oh, EM sir aphan choro padikrim lo, mepik anlo puja lo. Lasi nelitum school along nangbikok lata ningkan arong lo. Osomar atum aphanta neli check up dun longlo. Lasi kadokave rong asor, kadokave kebi kethi pen chenglok ho kesar atum an check up dun long apot, suri suri nanglitum aphanta nangkachoro lo aphrang sita, lapen nelitum doctor ahin aphanta choro lo, kevan thek aphanta choro lo. Lasi non ta check up ik bomlang, lasi neli ta check up dunji puja lo non. To dak ko-an apor pen neli kecheng ke? An, kangcheng ke, 11 baji along pen lo, latum kevang ke. La-an pensi kevang iklo. Vangbom non puta check ikbomlang, check up bomlang. Pini dak ke akejoi lo pini sab ta dawai? Akejoi lo. Dawai ta akejoi lo. Ke-check up ta akejoi lo. Osomar asap sap aphan ta asu ta pen ta langlo. Ho lapok hilong kedo tangho ason son. Keso an ta aso alo atum aphan ta langlo. Me-ikpik lo, choro iklo, puja lo neli ke. Sop aphan ta lasi ning kangsam pen choro dunlo. পৰা মানে, কেতিয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছিলে আৰু কেতিয়ালৈকে শেষ হ'ব? আৰু সেই মেডিকেল কেম্পৰ টিমটো ক'ত ক'ৰ পৰা আহিছে, সেইটো বিষয়ে আপুনি অলপমান চমুকৈ কৈ দিব। চাওক, আমাৰ এই ধন্বন্তৰী সেৱা যাত্ৰা, ধন্বন্তৰী সেৱা যাত্ৰাই, সেৱা ভাৰতী পূৰ্বাঞ্চল, সেৱা ভাৰতী পূৰ্বাঞ্চল অল নৰ্থ ইষ্টত আমাৰ ধন্বন্তৰী সেৱা যাত্ৰা, Free medical camp কৰি আছে। এইফালে নৰ্থ ইষ্ট বুলি ক'লেতো আপোনাৰ মেঘালয়, মিজোৰাম, অৰুণাচল, শ্বিলং, ত্ৰিপুৰা গোটেইখিনিত আমাৰ টীম গৈছে। অল নৰ্থ ইষ্টত আমাৰ 200মান ডক্টৰে স্প্ৰেড হৈ গৈছে। তো আমি কাৰ্বি আংলঙত পৰিছে, কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ বাহিৰৰ ডক্টৰ পৰিছে দিল্লী, আগ্ৰা, UP আগ্ৰাৰ পৰা, আৰু স্পেচিয়েলিষ্টকৈ আমাৰ আছাম কেঞ্চাৰ কেয়াৰৰ মেডিকেল কলেজৰ, ডিফু মেডিকেল কলেজৰ পৰা তেওঁলোকৰ ষ্টাফ আছে, GNM আছে, তাৰপিছত MBBS আছে। আৰু প্ৰত্যেক বছৰে আমাৰ ধন্বন্তৰী সেৱা যাত্ৰা এনেকুৱা ডিচেম্বৰৰ পৰা ফেব্ৰুৱাৰীলৈকে তেনেকুৱা চলে। আৰু আজিলৈকে ধন্বন্তৰী সেৱা যাত্ৰা 21 বছৰ হ'ল, আজিলৈকে 21 বছৰ দি চলি আছে। ইয়াত ট্ৰিটমেণ্ট আৰু চেকআপটো কি কি কৰা হয় আৰু? ইয়াত জেনেৰেল চেকআপ হয় আৰু বিশেষকৈ আপোনাৰ কেঞ্চাৰৰ এনেকুৱা চেকআপ হয়। বাকীবোৰৰ যোনটো বেমাৰ আছিলে, সেইবোৰ চেকআপটো নহয় ইয়াত? বাকীবোৰৰ চেকআপ মানে জেনেৰেল চেকআপ হয় আৰু। যেনিবা আপোনাৰ চৰ্দি, কাহ, জ্বৰ, গা বিষ, এইবিলাক গোটেই মানে শৰীৰৰ যিমান অংগত আছে চব ট্ৰিটমেণ্ট হয়। স্পেচিয়েলিষ্টটো আপোনাৰ কেঞ্চাৰৰ আছে। Specialist cancer. হয়। তাৰপিছত আপোনাৰ ইয়াত আহি পোৱা এইটো এক্সপিৰিয়েঞ্চটো কি ক'ব ৰাইজক? আমাৰ ইয়াত আহি পোৱা এক্সপিৰিয়েঞ্চটো হ'ল আপোনাৰ গোটেই কাৰ্বি আংলং আমাক ইয়াত ফ্ৰী মেডিকেল এনেকুৱা পাহাৰ এৰিয়াত বা আপোনাৰ ধৰক ৰিম'ট এৰিয়াত য'ত নেকি হস্পিটেলৰ পৰা আৰু ছাব চেণ্টাৰৰ পৰা অলপ দূৰত তেনেকুৱা ঠাইত মানে আমাক ধন্বন্তৰী সেৱা যাত্ৰালৈ আহিব দিছিল আমাৰ গুৱাহাটী চেণ্টাৰৰ পৰা। তো আমি এনেকুৱা পাহাৰীয়া য'ত নেকি হস্পিটেলৰ পৰা দূৰত্ব আৰু ছাব চেণ্টাৰৰ পৰা দূৰত্ব তেনেকুৱা জেগাত আমি কৰোঁ। হ'ব। দিল্লীৰ পৰা আহিছে তিনিজন, ডক্টৰ MBBS আৰু MBBS student দুজনী আৰু আছাম কেঞ্চাৰ কেয়াৰৰ পৰা GNM দুজনী আৰু ডক্টৰ এজনী। আপোনাৰ সেই কেম্পটো ক'ৰ পৰা মানে আহিছে মানে? আৰম্ভ আৰু আৰম্ভ আমি 4 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছে, এনেই 3 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছে, কিন্তু আমি 3 তাৰিখৰ পৰা, 3 তাৰিখ গুৱাহাটীৰ পৰা মুভ হৈ আমি ইয়াত 3 তাৰিখ ৰাতি পাইছোঁ। 4 তাৰিখ ডিচেম্বৰ, ডিচেম্বৰ 4 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছে। আমি বোকাজান চকীহোলাত কৰিছোঁ আৰু হেৰি আপোনাৰ চিলনীজান হলুকুৱা গাঁৱত কৰিছোঁ। থাৰ্ড আমি ধনশিৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চিত কৰিছোঁ। আৰু ফ'ৰ্থ আমি ফুলনি চেণ্টাৰত কৰিছোঁ। আৰু ফাইভ আজি আপোনাৰ বকলীয়া, লাংফেৰ। তেতেলীগুৰি LP স্কুলত কৰি আছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ বাকী বাহিৰৰ জেগাতে কৰি আহিলে আপোনাৰ ইয়াত যোনটো তেতেলীগুৰি অহা এইটো এক্সপিৰিয়েঞ্চ কি বুলি ক'ব আপুনি? বাকীবোৰৰ পৰা কম্পেয়াৰ কৰি ইয়াত বেমাৰটো সংখ্যা বেছি বা কম বা কি বুলি ক'ব? এতিয়া ছিজন লৈ চালেতো আমাৰ ইয়াত বৰ্তমান আমি 5 দিনত সেইটোৱে পাইছোঁ যে বিশেষকৈতো চৰ্দি কাহে চলি আছে বেমাৰ, বিশেষকৈ মানে এনেকুৱা বেমাৰ নাই। আৰু কেইজনমান পালোঁ আমি চুগাৰ পেচেণ্ট আৰু হাই BP পালোঁ কেইজনমান, আৰু ডাউটফুল মানে এনেকুৱা পাইছোঁ কেঞ্চাৰ। যাতে নেকি সেইটো কেঞ্চাৰ যদি আমি ডাউট পাইছোঁ, তো এইবিলাকক আমি ফোন নম্বৰ চম্বৰ লৈছোঁ। তো তেওঁলোকক যদি তেওঁলোকে আহিব বিচাৰে, তেওঁলোকক আমি ফ্ৰীকৈ ট্ৰিটমেণ্ট কৰিম। তেওঁলোকক আমি ঘৰৰ পৰা লৈ আনি মেডিকেল কলেজত আমি ফ্ৰীকৈ ট্ৰিটমেণ্ট কৰি দিম দুখীয়া ঘৰৰ মানুহৰ কাৰণে। ঠিক আছে, হ'ব। Nelitum Assam Cancer Foundation ke la Tata Trust pen Assam Government initiation pensi kebonai. Anke non nelitum ladak Diphu Medical College along pen nelitum along kiosk do, haladak 30 years and above aphan nelitum free checkup kori bom, non ason oral checkup, anke breast pen cervical, mane chudang pen keso hem, anke ingko arlo a cancer angthek hai nelitum rang-ik bom. Laso apot lasi anke nelitum at the moment non DCC la Diphu Medical College along mat nelitum non treatment ik bom, la chemotherapy treatment abang si pi-ik bom non mat ke, anta mo la hospital khuli lo pote diagnosis pen kadokave a treatment anta long-ik bom. Pini ladak Tantili Thepi along kevang experience abang koson ni keso mokha, keso aphai haihui, kopilo nanglitum kelong pon ni ke? Oh, nelitum non la pre-malignant cases hai theklong bom, la ko sada hai kecho ke-ong alanglitum along angko along lason akelok ma ker angthek ason thekpon long-ik bom ke alanglitum aphan ta bujai dun longlo ke lahai kecho ke keme kali pu thandun bomlo, thanlo ke dawai ma pine ta pidun long-iklo. Lasi nelitum mathalo mane ilitum ta latum ta cherepo kecho hai ta pakompo pusi nelitum ta mane ining chithilo. Laso drive ke-enpon initiative amen kopi komat foundation pensi ke-enpon? Nelitum abang Assam Cancer Care Foundation mane Tata Trust pen la Assam government initiation mane latum partnership. Hani mungkin. Pen kodak pensi kevanlo latum. Lapen nanglitum arong nangkebi kok aputhak nangli labangso medical camp alamthe pilo kethan-ikpo ke. Pini nelitum Tantili lapen Kongjuk Athoi ahavar along Rashtriya Swayamsevak ahin pen free medical camp kebipon labang ke ilitum Langpher MAC mate ilitum kachinghon nei EM Karbi Anglong Autonomous Council, Sir Madhuram Lekthe akehai alangli nangpingkhat pinlar pon ateng pen rong kedukdet kelakdet aso atum aphan akejoi pen ilitum keso langpon nangji pu labangso panong pensi Rashtriya Swayamsevak Sangh alanglitum ahin pen alangli patirpi ponsi alanglitum aphan nangtoi-iklo pini. Lasi main uddesho ke lalo alangli ladak amethang havar aphan kachinghon kajinso lapuson ketheklong ajoksi labangso pini free medical camp labang ke ilitum aphan nangvanpilo lapen alangliphan ilitum ladakso labangso Tantili Thepi lapen Kongjuk Athoi ahavar ahin pen alangliphan choningri padikrimlo. Choro parpilo. Non an bang ko-an arat si chetong pon-iklo? Non hejong nelitum la serial number kelang ateng pen pulo tangte 100 above ke dolo. That means 112 ni lapuson ke dolo. Lapen pini labangso free medical camp along ilitum along nangchetongdun do chairperson Indra Tokbi, alangli abang ke Bokolia LAMPS chairman iklo lapen ilitum along nangchetongdun thu do Bokolia Municipal Board Ward Commissioner akehai Raju Terang pen chenglok ilitum along nangchetongdun thu dolang LAMPS member Jibon Timung akehai. Lapen chenglok ilitum along chepadukdun ladak rong asar pen chenglok kethe keding sarpi sarpo kadokave sitame nelitum along labangso medical camp along pachun ponji aphan nangcherapdunlo lapen alanglitum aphan tame nelitum ansose kurvangthu pajir thulo. Kardom. Labangso medical camp kevan along pen pini akatora ason thekponlong ma nanglitum? Eneke pini labang ke mane bechengvok mate arve kejangpik ajoksi kechelang aphai abang ke komi kheklo. Sitame jongsi arve jongsi mane jangje pu asonte ladak penang an keso atum nangchelangdunji lang pusi nelitum chini pon-iklo. Sitame pini labangso bechengvok ajoine si keso kechelang aphai abang ke asapso jum-ikchetlo. Labangso medical camp pini arnisi vet aphan tong bi pon-ik? O kalang, eneke pini abang ke Rashtriya Swayamsevak Sangh alanglitum isi pini kejutsi pusi laso pulo. Lasi puthot alanglitum non la December parde pen pulo tangte non kevangthu Arkoi mate January achiklo pen puthot chengpon thupo lasi ilitum kachinghon nei EM sir Madhuram Lekthe sitame ilitum aphan than nangpachini je Langpher along konat natsi mane atok ano do-an adim pusitame la Langpher homosti angbong ke alangli non ason free medical camp kebi damji aphan alangli chesik chedang dolo lapen alangli puthot ahavar tin ta toiji pusi alangli ahin pen nangpachinidun. Doctor aputhak lo lanchar.